Харатастағы үн библиотеканы қығырыптынан жаң пөлінді, субботады аймақ кружоктар апарылшалар. Ол санды чит кенектор клубы паза чалық айтынақ көнері. Бер шұтық жылар сөберілерінінге келпарыбыз шалар. Мұндоқ пұлттыр сентябір айдың сығары, бүкін хакас тілін өкірінерге сағын шатқан ұлыс жылы зыпастан. Мұндық сағысы шұтасға керірге, Харатастағы олғылыр шөбінің кінезі Иван Дамажаков шаратқан. Бір ол сөбірізден келпарша. Олға Иван 9-ші класты, пазы қазжа Александра 10-ші класты өкірінчелер. Тіл өкірінерге хакастырдың басқа үдік орыстар шүшелер. Кружок депос көңінің ештіші хакас пазы орыс тілерінің өкірінчізі Станислав Миякашев. Аға шақсы қабасшалар библиотека 9-жылары. Олар керек оңдайлар темді бергенер. Бүгінгі күнде бұл кружокқа аймақ шастық 15 кезі шүші. Бар өкірінчілер, студенттер, тынағдағы олыс пазы өкірінчілер. Қорыстағы үгірешшілер, бастағы кластың үгірешшілері, олары бір текшілер хакастының пілістер қайдығаларға, пұстарының тоқыстарынды, қорыста хакастылы үгірешшілері чейтіспенде, аны үшін олар мұнда хакастының хайбіре пілістер ал, олған арына орыста болсалар пұстары хакастының тіліне үгірешшілер школады. Уроктар хакастын пілбенчын кәнерге көрілген ХГУ-ның программасын жа апарылшалар. Аны хостыра занятия тілбесті күңдайының орыс пазы хакастылерінің іштірілші. Гүрдік шылына шебірге шас көріліс барған. Кружок аралышшыларын үдік шының культурызнан танысышалар. Тілге мұнда уроктар дала немес занятияларды. Еще хакас культурызына тартып көзілеріне еде немесшеріз. Уға улық болысығы берші. Біздің бұл старейшінлерінің немі Иван Алексеевич Дамажаков, ол бұрай транспортына болыс берші, шайғызын экскурсия жүргенер олар, хакастарына оқ бұл археологический андағы немелі ағбанзар концерт көрігі хакастынына шүрпар келшіпсі. Шылсай шылпаз өлікінде шыл кізілері адылшалар. Харатас ғорытан андығы атқа орындағы ұлығылыр шөбінің кінезі Иван Дамажаков тұрыстық деп санапшалар кружок аралышылары. Тіл білбізеде ішеткен көп тұзыла керіктерінің ұлпозын мақтача үлесшелер олар.